L'amour. Quand la flèche de l'amour touche le cœur d'un incroyant, elle le blesse à l'orgueil d'une blessure particulière. C'est de cette blessure que nous parle Rumi aujourd'hui. Le pied de cet émir s'est enlisé dans la boue de notre quartier. Afin que je t'explique son état, dis, quand le malheur vient, l'atmosphère devient oppressante. Dur, et à la manière des tyrans, il allait plein d'orgueil, se moquant des amoureux, car il considérait l'amour comme une amusette. À tant d'oiseaux volant dans l'air et loin des pièges, arrive, par l'arc du destin, la flèche du malheur qui perce leurs plumes. Ô Seigneur, tu es devenu ivre, tu as frappé dans tes mains en dérision des amoureux. Enivré de ta puissance, tu as lutté contre Dieu, la tête dans les cieux, ignorant du destin. La bourse remplie d'or et d'argent, les oreilles pleines de vœux de longue vie, baisers sur les mains, prosternation aux pieds, verbiage louangeur des poètes, bavardage des moulins à paroles. L'orgueil qui gonfle l'homme annihile toute vraie générosité. Il le rend malade d'illusions. Chaque mendiant devient un flatteur. Il donne de l'argent aux libéralités, mais ce n'est pas lui qui crée cet argent. Faire don des biens et des propriétés d'autrui, ce n'est pas être généreux. Il est devenu un pharaon et un Sheddad. Il est devenu une outre pleine de vent. De fourmi, il est devenu serpent. De serpent, il est devenu dragon. L'amour, par sa sainteté, à la façon du bâton de Moïse qui mange le dragon lorsque Moïse le jette, du ciel a visé le Seigneur de la terre. Il l'a frappé d'une flèche, et sa blessure l'a courbé comme un arc. Le choc de cette blessure l'a fait tomber à la renverse, râlant comme les épileptiques, d'un râle d'agonie et de mort. Le voici perdu de réputation, débraillé, excitant la pitié de ses ennemis. Sa famille, gémissant à son sujet, à l'instar de ceux qui sont en deuil. Il était un pharaon, un émeraude. Il disait « Je suis Dieu ». Sa nuque est brisée, il s'écrie « Ô mon Dieu, ô mon Seigneur ». Son visage a pâli. Son corps ne porte aucune blessure, sauf celle causée par le clin d'œil indiscret d'un beau visage aux lèvres douces.